Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ Facebook. Malɛ Nuɔr Baay, malɛ mi di̱i̱t, malɛ mi gɔaa, cä yɛ ner kɛ thiaŋ wa. Dɔ̱ŋ ciaŋ bä guic a gɔaa bä ca war. Kɔn mɔ yɛ dit ma tɔt. Ɛ mi duŋ ti̱i̱t ni bek kɛ ŋä ca war mi di̱i̱t. So, I̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ la ɣöö bä la bi bä ŋa̱t kä bä talpon bä ku gäk. Ɣɔw ca wäär cä yɛ ner kä cä yɛ welcome yɛn diaal yɛn nɛy tin biaŋ ɛ guic. Ɣɔɔdan thilɛ mi gɔaa mi ti thi̱n la ɣöö ti diaal cikɛ knock down. Te na kä bad mood, thilɛ mi gɔaa. So ɛn bä ta̱a̱ kä behind news la ɣöö ɛn busy a jay kɛ morning kɛ 6. Bä wä ben kɛ wäär. Cɛ ri kɛ ta̱a̱ ŋäc kɔn la ɣöö thilɛ ɣöö time mi tëëkɛ na duëli mi ci raan rɔ lɛ jek time mi tɔt bi lɛ te cäŋ kɛ day off ni ku tin tëëkɛ ji̱ cäŋ. So thilɛ mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk jɔɔdu mi dɔ̱ŋ ci wä biɛlɛ bä jɛ kɛ jɔak ca thuk kɛ lat. Ɛn yɛn ɔ ɣän cä ben kɛ mi tɔt mi ci rɔ la̱t kä media ŋuamɔ kɛ nyiri dɔk kɛ mama mual diaal kɛ nyiri tin kɔŋ ti ci lɛ ruac thi̱n. So message dä mi nan in kual lat la ɣöö wëë kä nyiri dɔk kiɛ kä community dɔk. Kɛ ta̱a̱ nan in ci ruac cä kua̱r in kɔn diaal tin ci ruac la kua̱r dɔk. Cä message diɛn ca ben jek ca liŋ. Payam ni da̱ŋ 16. Tin kɔn in ca lat ɣöö kɛ ji̱ malä. Ci kɛn a go̱o̱r bi wei bɛ da̱k. I don't think tɛ ram mi ci duɔth kä dɔk. Kɛ dɔ̱ŋ dee ka nɛy tin kɔn in tin guur tin la ji̱ ɣa̱c ɣöö tin te thi̱n la dee ni. Cuny caap tin kulɛ buɔ̱m wec. Diɛw jɛ ca rɔ̱diɛn ɣer rɛy ri kä mi nan in te nuääri tekɛ thi̱n. Inɛ ciɛ mar mi cual i̱ ɣöö kui̱th thilɛ mi no̱ŋä. Dee mama mual diaal bä dee jiö malic kɛ tin diaal in dɔ̱ŋ ci liŋ. Kä community mi la community dɔk. Riɛk mi cɛ tuɔɔk kä te rɛydɛ kɛ mi jiee mi ci te thi̱n la tɛɛkɛ ti ŋuan. Kuäär ci easy. Mi tɛth wä duëlun yɛn ɛ yɛ tɔ̱ te yɛn kɛ bi̱i̱ nɛɛni diaal. Mi tɛth jɔɔdun la tɛk ti ŋuan ti ku yɛn kɛ peth kä cia thuk ni kɛ lat kɛn diaal kä cia thuk ni kɛ luɔ̱c kɛn diaal. Ɛnɔ cärɛ kɛ ɣöö riɛkdan mëëdan ɛ tuɔɔkä. Tuɔɔk ŋäc kɔn luɔt dee dan ɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mäni lia̱a̱ ɛ li̱w kɛ kɔn mäni mi cärɛ kɛn tɛmɛ ŋäc kɔn. Canɛ thar yɛn ɛ kui̱c. Kä ɣöö ja̱ŋ lo̱k ni Riek Machar lo̱k nuääri ŋäc kɔn. Thilɛ nuäär mi go̱o̱rɛ ɣöö dee wä nhial rɛy kumɛ kä nɔmɔ. Ɛ bi tekɛ kuäär mi dɔ̱ŋ derɛ jek ciɛ gua̱a̱n tëë thi̱n ŋäc kɔn ci kɔn ɛ kui̱c. Ba Riek Machar ɛ kuäär kä South Sudan mi la kuäär mi la vice president ŋäc kɔn. Mëë cɛ ben tuɔɔk kä ɣöö ca nuääri ben nä ca ɣa̱c ɣöö ca ben puɔm kɛ lia̱a̱. Ëë näk nuääri kä Jubɛ kä tekɛ li̱th ɛmäni ɛn tɛmɛ. Ɛ thilɛ mi thuɔ̱k mi ca jiɛ rat i̱diɛn ili̱w yäŋ ni ɛn yio̱w ni ɛn yio̱w South Sudan känɛ mec nɛɛnikɛ. Kä cɛ lia̱a̱ cɛ jɛ. Walɛ nɛmɛ lɛ community mi cɔal i̱ community dɔak. Rat i̱diɛn mi kui̱ yäŋ cɔal i̱ Rebecca Nyakulani Kuɔn. Ɣän man Nyasibit Ŋuɛn Ya̱a̱r. Kä Dɔk. Lɛrä. Kä Wulu. Kä Piliny. Mi caŋ dee buath thi̱n kɛ tet mi cäŋ jiay yɛn tɛmɛ dee jäl rɛy dɔk nan thil ram mi dee ŋä naŋ kɛ tet. Dɔ̱ŋ dee ra wa kui̱ wä gua̱th in dee gööl ɔ dɔ̱ŋ yɛn dee ŋä naŋ kɛ tet cu rɛy lɛrä mi nan caŋ dee naŋ kɛ tet thi̱n. Dee jäl ŋän kä ruaadɛ thil ram mi gööl ɔ. Kɔn mi canɛ wee lanɛ duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r gɔaa ni ɣöö ca lar kä Baibol i̱ thuɔ̱k latdɛ i̱ bi thuɔ̱k i̱ bɛ ji̱ lony lɔr. Te mɛ yɔm mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä community thɔŋ mi. Nɛy ti diaal ɛ ti tin cuali nuɔ̱ɔ̱ri diaal cuŋ kɛ jɔɔdan kä ɣöö kɛ nɛy ti supporter wut mi cuali Riek Machar kä IO. Ti diaal ɛ kua̱r rɔ̱diɛn nuɛn kɛn diaal te. Kuäran ɛ ŋa? Kuäran ɛ Riek Machar, thilɛ ram mi dɔ̱diɛn. Cäŋ mi tɛkɛ pa̱a̱tni ti diaal tɔ, pa̱a̱tni diaal tɔ la wä kɛ wä jiɛn. Kɛ min ca wä peth kɛn rɛy in thɔŋɔ mi cikɛ wä tekɛ disagreement kä ti la̱t nan lät kɛ kɛ bi raan de pɛk bɛ jiɛn kiɛ bɛ rɔ puɔm duundɛ mi puɔmɛ. Kɛn diaal tuk de ni kɛ liw kɛn diaal. Kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛn diaal. Amäni Kitgwang. Mëë dan Kitgwang puɔ̱nydɛ mëë wee wä kac raar kä mechanic. Wee wä kac raar kɛ disagreement kä kɛ thɔŋ mi. Ɛnɔ. Amäni mi cär kɛn te mi nɛy tin kɔn ti thi̱n tekɛ thi̱n. Kä mäni kɛn bä ŋot kɛ still. Kɛ kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö tin kɛɛl kɛ ɣöö Kitgwang ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣa̱c ɣöö, ɣa̱c ɣöö. Walɛ nɛmɛ cäŋ ɛ dan ci na rɔ̱diɛn jiɛc. Ɣöö kɔn ci nɛy te thi̱n kɔn dɔk. Ɛ tekɛ ti ci tuɔɔk ni kɛ nhiam. Cu na kac nhial, cu na käny nhial, cu ŋut dee lar nɔ dɔkɔ. Well, dee na tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi guɛy kɛ jɛ ɣöö ram mi nan in kualɛ support kiɛ kulɛ kuäär nath. Ɛnɔ kä raandun yɛn ɛ tɔ̱ kä bia jiɛn bia lar ɛ ɣöö nɔ kä kɔn ci nɛy te thi̱n. Kɛ kɔn ji̱ malä bia mi dɔ̱ŋ mi ciɛ jɛn wɛy nan dɔ̱ŋ dee wek kɛ naath bi yɛn nyuɔ̱th naath. Yɔ ca wek kɛk kɛ jɛ bia gaak. Kä raandun ɛ lar kɛ nyɛ lar rɛth kɛn nyam in duɔ̱ɔ̱r yɛ raandun nu yɛ raanda ŋa̱r la nyɛ raan lo̱w yɛ raanda. Raandan mi ca dap cäŋ kɛ kɔn mi la gatdan. Ɛnɔ mi jiɛc thuk duëël kiɛ jiɛc family kä kɔn mi laarɛ jɛ nɛmɛ cɛ rɔ lot kä nɛy tin kɔ̱kiɛn bi kulɛ wee di. Cäŋ ɛ dan ca lat ɛn puɔ̱c ɛmɔ ko̱ tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti ci kac raar. Ti tɔ̱ thiac di̱t ni ti te rɛy na thuk duëël i̱ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ba lat ba wä jiäkɛ thiac di̱t ni ti ya rɔ̱diɛn puɔm gua̱a̱rdiɛn ya rɔ puɔm thi̱n. Yɛ mɛ ŋa̱cnɛ jɛ thun duël tin kɔ̱kiɛn. Bikɛ kac raar. Ɛn walɛ nɛmɛ ci nɛy ti̱ti̱ ti la kua̱r wec kua̱r da̱ŋ wäl bäkɛl pa yam ni da̱ŋ wäl bäkɛl. Ci kɛn la ri̱ŋ nɔmɔ ci nɛy ti thi̱n ci nɛy da̱k go̱o̱r dhɔr dhɔran mɛ kɔn dɔk. Ci nɛy go̱o̱r tɔɔl ɣöö bi na da̱k. Ɛnɔ mi ci cieŋ mi cuɛl mama mual diaal mi ci jiɛn. Kɛ ruac mi ci mäni ɣän cä ŋɛ̈ny bä ci lɔcdɛ cɛ jiääk kɛ li̱eŋ pay liŋ kɛn te cä rɔ jɔl ɛ tɔ̱ɔ̱c. Kɛ ka̱n kɛ liŋ ti yɛ loth piny ni kɛ sik ni mindan ni kɛ run waŋ. Pay ben kɛ nany tem. Mi cä kua̱r ben jɛ cikɛ bä ruac. La wä jɛn ben ŋä nhial kä cä na liŋ mi na ni la ba kä bi rik bä na bɛ jɛ kueth na. I don't know what going on. Bä gäk ni bä rɛɛt piny cä kɛ liŋ gɔaa bä gua̱a̱r la̱tdä bɛ te nɛy diaal ŋuan wifi yuɔ̱th jɛ nɛy diaal. Ɛ la wä la ba low ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ ɛ wee mɛ gak kɛ naath ɔ leŋu. Ni ɣöö i̱ kɔŋ col i̱ ram i̱ a näk bä lɛl ilɛ wä liŋ kɛ rɛy kueth mi naan mi kueth kɛ naath. Ɛn jɛn ɛ min ku nyath thiɛp mi kuël ɛ wä kä life. Ka̱n ɛ ŋa̱c bä ɣöö ŋu lätdä mi kuɛ rɔ la̱t pan kiɛ lätdä rɔ mi war. Ka̱n ɛ ŋa̱c ɣöö liŋ la rɛɛt ni piny bä wä. Mi cɛ ku ben cieŋ ɛ ya ku ben find out. Ɛnɔ cɛ kua̱r ku bɛ ji̱ cikɛ ruac very clear, very clear. Kuɔn kua̱r da̱ŋ wäl bäkɛl kä payam ni tɔ̱rɔ̱. Kuɛ lɛ wi̱ni mi ci duɔth, thil mi ci duɔth, thil ram mi ci duɔth. Mi bä nyamɛ mi bɛ raar ɛ bɛ ben kui̱th kiɛ bɛ bä ruac. Ɛ bɛ lɛ dɔk derɛ te cuɔ̱ŋdi. Ko̱mɛ jäl kɔn ɛ tämɛ kiɛ li̱w kɔn, li̱w kɔn kɛ ɣöö kɛ kɔn ɛ nuääri ɛ cäŋ ciɛ Riäŋ Macar, ɛ cäŋ ciɛ gat dɔak. Kä cɔal ɛ te nuääri tin kɔ̱kiɛn ɛ tekɛ li̱th. Ɛnɔ kä thok duëël ɛmɛ mi ci ben raar kɛ kua̱r da̱ŋ 16. Mi gaak rɔ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ti at least ma dee lɔc na jiääk jɔ. Dee lɔc na jiääk kɛ ɣöö kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ti guɛy kɛ ti dɔ̱ŋ dee nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn ti tin te li̱th bä dee kä luäk kɛn. Mi thil i̱ ɣöö na̱n ɣɔw ɛ tɛkɛ kiɛr mi di̱i̱t mi te thi̱n mi ca luäŋ kɛ ɣöö dee gɛɛr kä dee jiɛth. Dee iŋuk bo̱o̱di nan la jäl. Jɛn la guɛy ɛmɔ kɔ dɔ̱ŋ. Thil i̱ wɛy mi dee ben kɛ na, mi dee ben kɛ na kui̱ dee na bi luäk. Kɛ ɣöö gɛɛr kɛn i̱ cɛ kɛ mi cɔal i̱ bo̱o̱t in di̱i̱t nan kä bo̱o̱t ca ji̱ nɛy ti wä ko̱r yak dee luäŋ mi dee kɛ gɛɛr kɛ jɛ ni mi ɣöö kɛn bo̱o̱t ni dee in ti kɔn la jäl. Ti dee na wä luäk ɛ ɣöö dee jɔɔy ni kɛn in walɛ. Community dan ɣöö canɛ jɛl canɛ rɔ gak kä nuɔ̱ɔ̱ri dee lɔc na jiääk yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn ti cie min but kɛ li̱th kä nin kɛ li̱th. Guɛy jɛ dee kä pa̱a̱r. Ci dee kueth ni na. Mi cieŋ i̱ nyam mɔny yɛ la mam mual diaal cäŋ cɛ bä raar ɛ cɛ tekɛ riet ti cɛ lat. So dee luɔ̱c jɛ kɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ nɔmɔ ci rɔɔdɛ la̱t cäŋ gua̱a̱m ni ɣöö ciɛ mi gɔaa ci nɛy nhɔk kɔn nɛy tin kɔ̱ŋ. Mi ca la̱th lätdɛ kɛ nɛy tɔ̱ ɛ duuniɛn kärɔ̱diɛn ram mi ciɛ jɛ dee ben nhial ɛnɔ. Rɛwdɛ min dɔ̱diɛn ɛn ɣöö lar kɛ jɛ kɔn ni ci nɛy duɔ̱ɔ̱r ci nɛy a loc. Direct ɛ bi nɛy luɔ̱c raan la wä nɛy ɛ wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee ŋa̱c i̱di nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö tɛkɛ nyam mi ci ruac in naan jɛ lar kɔn ni ci nɛy duɔ̱ɔ̱r a loc. Ɛnɔ la nɛy a wä loc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ka̱n kä mi lon ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kä guɛy kɛ kɛ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛ nɛy ti dee na luäk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tɛm mi la rɔŋ dee lar ci cäŋ ɛ dan mëë ci ma bo̱o̱th dhɔl mëë cɛ ben nhial. Ci nɛy ben nhial kɛ jɛ ɣöö min ci lat ciɛ mi gɔaa. Dee raan buɔydɛ lat cäŋ ba wä liŋ ko̱n te mi Facebook mi liɛŋ kɛ jɛ everywhere wethin. Ɛn ɣöö mi gak nyam ɛ jiäk lɔcdɛ dee raa cuɔ̱ŋ kä jɛ. Kɛ guɛy kɛ yɛ din kɛ yɛ nɛy ti la nuɔ̱ɔ̱ri ti dee lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔ̱kiɛn dee ŋa̱c kɛn. Dee yɛn ŋa̱c ɣöö tɔ̱rɔ̱ dee yɛn kɛ piɛl kɛ ciɛ muɔɔrikun. Ban mi cäŋ ci yɛn te thi̱n ni ci yɛn te gua̱a̱mɔ kɛ kä na̱n na dee raa ɣöö na̱n na kɛ raan mi na̱n yɛmɛ na̱n kɔn ɛ tɛmɛ gua̱a̱mɛ. Te kɔn kɛ com mi dee raan ɛ com ni na. Te raan kɛ duundɛ mi derɛ thop ɛ la jɛn. Derɛ nɛy tɔ̱ derɛ kɛ wä luäk kɛ ɣöö na̱nɛ mi te thi̱n derɛ yɛ peth kɛ nɛy tɔ̱ kɛɛl ciɛ nɛy in te thi̱n. Mi ba duɔ̱ɔ̱r ku la lar kɛ kä tɛkɛ mi luɔt kɛ ko̱k in kuäärɛ gat ciëndun. Kä bia käny nhial ila ɣöö bia kueth. But cɛ gɔaa din ciɛ maar thuɔ̱ɔ̱ la gɔaa ni ɣöö lat kɛ thuɔ̱ɔ̱. Ko̱n te mɛ nɛmɛ cɛ la clear thilɛ mi te jɔ̱ɔ̱r thilɛ ram mi dee lar ɣöö kua̱r payam ni da̱ŋ 16. Thilɛ ram mi ŋot jɔ̱ɔ̱r kä dɔk. Mi dee wee te jɔ̱ɔ̱r dee ka dee ni ɣa̱c ɣöö kɛn dɔ̱ŋ dee wee te jɔ̱ɔ̱r tin te kɔɔr Riɛk Macar. Ko̱n te mɛ buɔ̱m nath kɛ cap ti te cieŋ. Kä cap kɛn la buɔ̱m kumɛ tɔ. Mi ci cap ci kɛn kul lar i̱ ni ɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö dee kɛ wuni. Gua̱n dee wi̱c thi̱n dee gua̱n nyuuri jɛ wuni kɛn rɛy dɔak gua̱n mɔ ɛn thiek gua̱n dee kɛ nyuur thi̱n. Kɛ wi̱i̱ ŋu mi dee rɔ kut caŋ thi̱n gua̱n mɔ kä ɣöö dee kɛ wi̱c nyuur thi̱n kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ ci ka ji̱ ci mɛn kual ɛ lar ɣöö thilɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö kä thil dee bap ni jɛ nɔ. Diɛw yɛn kuäär nan kɛnɛ ŋa̱c wee in lat ni jɛ. Kɛ ɣöö mi bap ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ thilɛ mi cual ɛ ɣa̱c ɣöö kä thilɛ mi cual ɛ ɣa̱c ji̱. Bɛ kula ni kä na̱k kɛ na. Ba pa̱a̱t indiɛn kä lo̱k kɛ ni Riɛk Macar puɔ̱nydɛ pa̱ny kä ɣöö ba ŋa̱c ɣöö Riɛk Macar yɛ kuäär mi yɔal kuäär ɣa̱c ɣöö lo̱k kɛ ni li̱eŋdɛ pa̱ny. Bikɛ kulɛ te wi̱ni. Ɛ ɣän kä ji̱ kum ɛ ciɛ min kɛ ji̱ kum. Mi lar kɛ jɛ nyamɛ kɛ leth lɔaac kä guɛy kɛ yɛ kɛ yɛ nɛy ti dɔ̱ŋ derɛ na luäk kɛ la nuääri. Derɛ na luäk kɛ pa̱a̱r kä derɛ na luäk kɛ tin kɔn in la̱tkɛ. Ɛnɔ. Kä jiäk lɔcdɛ bi raan ɛ bɛ gaak derɛ a cuɔ̱ŋ kä jɛ. Kɛ kɛ yɛn ciɛ manida. Kɛ ɣöö mi cieŋ lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ täämɛ ca kul lat mi naan ram kɛl ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca ɣöö nɛnɛ kɔn i̱ ci nɛy la mi̱eth i̱ la ɣöö i̱ mi tɛkɛ ram mi da̱r ci min, ciɛ min i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ da̱r mi lun i̱ ɣöö mi̱thi. Ciɛ jɛn. Ciɛ ɣöö mi̱thi mi ba i̱ jiök ŋak i̱ ji̱n ram mi cam jɛ mi thil mi jäl kɛ ji̱. Ciɛ ɣöö mi̱thi kɛ kuän mi di̱i̱t i̱ bi cam. Ɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r ben ɛ cäŋ la jɔmɛn mi duŋ tiit kɛ wi̱c mal gakä. Kä run bi nɛy tin kɔ̱kiɛn bikɛ kui̱. Ɛ jɛn miɛn kɛ mɔ, ɛ ɣöö ŋak i̱ da̱rɛ. Ciɛ min i̱ ɣöö i̱ mi cam mi kɛ ŋa̱t i̱ kä gua̱a̱mɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r jɔɔc i̱ run bi nɛy tin kɔ̱kiɛn te nhiamdu bikɛ kui̱. Ɛ jɛn nan la cual kɛ nɔnɔ. Mɛmɛ ci rɔɔdɛ la̱t gua̱a̱mɛ kä dɔkɛ. Ɛ la ɣöö ciɛ mi gɔaa. Mi la thuɔ̱k wä thuk ɛ ciɛ mi gɔaa. Ciɛ mi gɔaa kä ruac kueeth cɛ gɔaa. Jiäkɛ. Ɛ ɣöö bi nɛy ti nyin di̱t bikɛ kuëëth ciɛ gaat cɛ rɔ lot cɛ lät. Duundɛ ni ɣöö pi̱eth in ci pi̱i̱th kɛ na kä location ni ti pi̱i̱th na thi̱n ɛ different. Ɛn ɣöö bi raan ni biɛ kuɛth. La bumɛ tet tɛ tha̱a̱ŋ gan ti ca pi̱i̱th ti cäŋ ni ɣöö di raan kuɛth bä bumɛ tet. Kä ciɛ jɛn ɛn ba min dee luth ni kɔn ɣöö mi kueth na ciɛ jɛn dee luth ni kɔn. Raan luɔth kɛ ji̱ kɛ min la di kɛ lɛpdu. Cɛ rɛ kɛ ɣöö ji̱n wut bä mi la cieŋ ni ciekdu kɛ duäcni ciɛ jɛn dee liŋ ji̱. Dee dap ni yɛn cieŋ bi yɛ ma la bilɛ cɛ rɛ gat bä mi duɔ̱c jɛ la mi tɔt bi ka̱n bi yɔ̱ɔ̱t ka̱n bi duɔ̱c. La bilɛ cɛ lɛ la kɛɛr thi̱n mi ciek kɛn mɔ. Ciɛ jɛn in den rɔ luɔth kɛ jɛ mi ciek kɛn mɔ. But kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö wä na kä thuɔ̱k min ci rɔɔdɛ la̱t kä rɛy cieŋ. Ciɛ mi gɔaa dee bɛl nɛy tin kɔ̱kiɛn dee nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔ̱kiɛn dee kɛ bɛl. Ɛnɔ kä kɛn yɛn nɛy tin kɔn la community duak kɛn yɛn nɛy tin kɔn dee bɛ raar dee yɛn nɛy tin kɔn kulɛ te li̱th in tämɛ. Ti la ciɛ manikun ti la nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɔ ti te li̱th kä ja̱a̱ŋ. Kɛ kɛn yɛn nɛy tin kɔn dee yɛn lɔcdiɛn dee yɛn ɛ ben ya̱ny piny yɛn. Dee yɛn kɛ jiö ciɛ maar, sorry. La ɣöö cakɔ nɛy ti ɣä ci ka nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tëë wec canɛ ŋa̱c ca tëk mi dɔ̱diɛn ɛ temɛ. Ɛnɔ nɔmɔ dɔ̱ŋ ciɛ mi lun ni nɛy diaal. Ɛ cäŋ lɛl lɛ lun ni nɛy diaal ko̱ kua̱r diaal ɛ ti. Kua̱r da̱ŋ wäl bä kɛl thilɛ ram mi ŋot. Thilɛ ram mi dee lar ɛ wee pa yam ɛmɛ ŋot ɛ ja jɔ̱ɔ̱r thilɛ yɛ dɔ̱ŋ kɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö kärɔ̱diɛn. Kɛn ci duɔth tɔ. Ti ci duɔth kä kumɛ Riäŋ Macar mi cɔl i̱ ɣa̱c ɣöö kɛ kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kärɔ̱diɛn. Ɣän kä yɛ cuɔr kueth a lo̱k din kɛ duɔ̱ɔ̱r tɛth a cuɔr duëlun. Bia kulɛ lo̱k di kɛk yɛ. Kä gat ɛ gat cieŋ mi a dap dhɔrun. Cäŋ ɛ dan ɛ lat kɛ jɛ wur mi cual i̱ ma bo̱r dhɔlɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn nɛnɛ bia jiɛn yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö bia wänä kä dɔk. Bia wä ci nɛy ɛ go̱o̱rɛ ilɔ kä gua̱a̱mɛ bia wänä kä dɔk. Ciɛ ɣöö ya Riäŋ Macar dap thi̱n. Ɛni ɣöö ca Riäŋ Macar dap thi̱n tëë mi dee lɔw rin kɔ̱kiɛn lɛ wä naŋ ni ɛn thɔ̱ŋɔ. Mi woc kɛ rɛy dhɔaariɛn mi wä kɛ naŋ ni kä dɔk ciɛ ɣöö i̱ Riäŋ Macar kuath support nuni i̱ jɛn la kuääriɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛ ɣän kä kɔn mi ca duɔ̱ɔ̱r mi ca lat cuɔn a ka̱ny ni nhial kä ɣöö banɛ cu kuëth banɛ na kuëth. Ba nɛy ti kɔ̱kiɛn mi tuak lɔcdiɛn. Tuak lɔcdiɛn kɛ ɣöö mi la na wä ben nhial. Kä ɣöö nɔmɔ ci nɛy te thi̱n bia rɔ kulɛ wä gak thi̱n ɣöö ciɛ jɛn yɛ mi li̱w na ɛn te mi pa̱nyɛ kä bia rɔ gak run. Ba dee lɔc nɛn ti kɔ̱kiɛn derɛ tuak. Dee lɔc naath derɛ tuak ɣöö naath ɛ li̱th ɛn te mi. Mi kuël ɛ gɔaa ɛn dɔk kärɔadɛ. Ɛ gɔaa kä jiäk tha̱a̱ŋ kä community ni ti kɔ̱kiɛn kä jiäk nuääri ti kɔ̱kiɛn ɛ li̱wkɛ. Ni yɛn piël liŋ in dee kulɛ piël kɛ yɛ. Dee yɛn piël di. Mi kuɛ gɔaa ɛn dɔk kärɔadɛ ɛn gua̱a̱ndan däär ɛn gua̱a̱ndan kärɔadɛ. Nyuɔ̱ŋ tin kui̱ mi jiäkɛ. Lëk tin kɛ ji̱ käny kɛ ŋa̱ni kɛ kui̱ mi. Li̱wkɛ yɛn kärɔ̱dun ɛ ciɛk yɛn dɔk kärɔ̱ mi gɔw yɛn. Ɛŋu dee yɛn ɛ lɛl, dee yɛn ɛ lɛl kärɔ̱dun? Cäŋɛ dan tɛ dho̱l mi ci ruac gua̱a̱mɛ kä ŋa̱t kä. Mi cɔal i̱ ka̱n ba ŋot gɔk, gök. Cɛ ruac kä köpɛ ɣöö nɛnɛ cɛ dho̱l a köpɛ. Cɛ lar nɛnɛ kɔn, ca lɔw ti̱ti̱ la köpɛ raar thɔŋ mi la weth. Kɛnɛ ji̱ Laŋken ti̱ti̱. Ca kɛ däk ca ti̱i̱ waŋ ca na nä. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ kɔn ji̱ köpɛ gua̱a̱mɛ mi canɛ jɛ bi guic la ɣöö lɛl den pal kä ben den mal thany den lor kä kɛ mal. Cu na kac kä jɛ nɛ. Ca jiö mi ku lɔw ti̱ti̱ tin la lɔw ti. Kɛnɛ ji̱ a köpɛ ti te raar ti mi kukɛ lɛ li̱w kuɛ lɛ teŋ wukɛ mi banɛ jiɛ kɔn ji̱ köpɛ ith. Köpɛ wec kiɛɛr mi banɛ kulɛ lɔ tek kɛ jɛ kä ci lɔw ni kɔ̱kiɛn cikɛ li̱w banɛ lɔ tek di mi banɛ mal ban thany kä lɔw li̱w. Ɛ jɛn ɣöö ciɛ muɔɔrikun ni kɔ̱kiɛn mi li̱w kɛ mä ji̱n bɛ biɛ piɛl ɛ ɣöö nɛmɛ bä kulɛ lɔ duɔth wi̱ni. Kuɛ cäŋ kuɛ gɔaa bä rɛy dɔɔk wi̱ni mi tämɛ kunɛ kuɛ gɔaa ku yɛ kua yɛ päl kɛ nɛy ti canɛ dee mɛr wä ro̱ŋ thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ti ɛ banɛ ɣöö kä dɔk ɛ bɛ kɔn wä naŋ kɔn diaal thilɛ yɛ. Cä kɔn dee naŋ. Cä kɔn dee mi naŋ bi den a ɣöth thi̱n yäŋ ni mi kuakä naŋ gaat kɔn mi kuɛ gɔaa ɛ gua̱a̱mɔ kä ruaadɛ. Cä na dee wä naŋ dee kɔn diaal ro̱ŋ thi̱n. Cäŋ ni mi dee cam thɛ gua̱a̱ dee jiäk thi̱n. Cäŋ ni ɣɔ̱k ti lat kɛn kɛ ɣɔ̱k kɔ bikɛ lɛɛl bi ni nyuur la dee kɛ cam dee kɛ thuɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱ri kuec mi diaal mi ci wä wi̱ni. Ɛŋäni kä kɔn mi la na la bäkɛ nhial kä ɣöö bɛl kɛ yɛ. Ɛ la ɣöö cuɔra gakɛ. Ɣöö Riek Machar ɛ gat mi la gat kä kɔn cäŋ. Mi kua support ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti diaal ɛ tɔ̱ ti li̱w tin walɛ. Cuɔn lia̱a̱ gueyni nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ti la support ti te ri ŋa̱t kä Riek Machar. Kä run ba wi̱i̱ Gat Machar, Gat Machar, Gat Machar kä mi wä ko̱r ɛ wä ben bi na rɔ gak thi̱n run. Nɔmɔ derɛ gɔaa. Tëëkɛ ti ŋuan ti jiäk ɛlɔ̱ŋ kä community kä kɔn. Kuël ɛ ɣöö ciɛ kɛn kɔn in dee ben kɛ ŋäth nhial gua̱a̱mɛ ɣöö te nɛmɛnɛ kɛn nɛmɛ ciɛ kɛn lat kɛn ɣä. Lat kɛn ɣä wanɛ kɔn ti nuääri. Mi la ko̱ri cup thok duëël mɔ bɛ thil thɛy mi lar yɛnɛ. Cɛ gɔaa kä bia thil luäk mi luäk yɛnɛ ni nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔ̱. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa lɔ̱ŋ nɔmɔ jiäkä. Kön te mi yɛ thil raan mi bal wee tɛ kuäär mi ŋot thi̱n thilɛ. Ɛ kɛn caap ɛ kɛn in tɛɛr kɛ ko̱r kɛ jiɛ ɣa̱c ɣöö kɛɛl in tämɛ. Ŋa̱c jɛ puc mëëdan ɛ puc cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ mëë cɛ cop. Cia li̱w kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t yɛn dɔk la ɣöö cia li̱w ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wä ki̱t mëëdan ɛ nyieny na. Riɛk ɛ cia peth. Riɛk mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ bɛcɛ. Kɛ wä wakɛ ciɛ man Riek Machar mëë cɛ cop thi̱n puc in kumɛ. Cɛ la̱t ɛ la̱t mëë cɛ la̱t kɛ wä kɛ ciɛ man Riek Machar tɔ̱rɔ̱. Cɛ la̱t ɛ lät ɛ cɛ la̱t kä yɛ. Mi jɛn ci kulɛ dual kɛ yɛ kɛ naath ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ mɔ. Ɛn nɔmɔ mi ruac kɛ nɛy tin kɔn diaal kɔn kua̱r in diaal kɔn kula ciöt mi te Gat Machar mi cɛ mi te raar i̱ Gat Machar, i̱ Gat Machar, i̱ Gat Nyago̱o̱ Nyaŋ i̱ kɛ ŋu. Ala ɣöö ɛn tämɛ mi bi lia̱a̱dɛ cop in walɛ ciɛ min lo̱kɛ ɣöö dee näk ɛ näk jiöök. Jɛn li̱w kɛ naath in walɛ kɛnɛ ɣöö näk kɛ gaat. Mi kuɛɛrä lɛ ɣeer thi̱n yɛn community mi cɔal i̱ community dɔak kɛɛliw kɛn kua̱r tin kulɛ kua̱r. Guɛy jɛn this time cɛ bi ciek kɛ ta̱a̱ kä tëë kɔn. Riek Machar cäŋ thilɛ mi ŋäc ni wen. Ala ɣöö kɛ kui̱dun yɛn ciɛ mani. Ala ɣöö bɛ te mi tɔt mi bɛ ŋa̱c. Ca kulɛ lar inɛ nɛ ci tɛ ciek mi ciɛ lar ɔ Kuoth iŋu cɛ ŋä moc juey ɔ kiɛ raan mi wut kiɛ ciek ka̱a̱c ŋa̱c ca wee Kuoth iŋu cɛ ŋä moc juey bä nɛy ti nhɔk kɛ ŋä bä kɛ mal ŋa̱c. Guɛy kɛ ruac in ti ri Riek Machar mi nhɔk Kuoth ɛ. Mi nhɔk Kuoth Nhialɛ kɛ ɣöö thilɛ duer mi cɛ la̱t. Cɛ yɛ go̱o̱r bi naar näk. Kuɔ̱k ni jɛ riɛk ɛmɛ kɛ tëëdɛ wur mi cɔal i̱ Salva Kiir. Mäni mɛ cɛ pɛn riɛk kä mɛn tämɛ. Mi nhɔk Kuoth Nhialɛ, nhɔk Kuoth Nhialɛ kɛnɛ Kuoth Nuäärä. Cɛ bi li̱w bi bä raar. Bɛ luny rɛydun pa̱ny yɛn dɔk ti ya dap ti dap Riɛk Macar. Bɛ luny rɛydun kɛ mal ɛ ba luny ɛ bi mi nyäŋ nyäŋ in cɔal i̱ nyäŋ nyäŋ. Ɛ bɛ wä lɔc wurɛ mi cɔal i̱ Salva Kiir ɔ. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti ca la̱th luaak baŋ for no reason. Bi Kuoth Nhial in Kuoth Nhial in Kuoth cuŋädɛ min cɛ yɛ go̱o̱r i̱ bi gaat South ɛ tɔ̱ bikɛ li̱w. Bɛ jakä bɛ luɔ̱ny raar. Ɛ bɛ kɛ ben jiäk ɛn documentary ni ti diaal ɛ ti ti ca rɔ̱diɛn la̱t jɔɔdɛ ti kä yɛ. Kɔn community dɔ. Mi nhɔk Kuoth Nhial ɛ Kuoth Nhial ɛmɔ mi nhɔk jɛ. Ɛ nhɔk jɛ pa̱ny ɛ nhɔk jɛ. Riɛk Macar bɛ luny raar ni kɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny. Ba lunyɛ ba lunyɛ ba lunyɛ bi Kuoth Nhial ɛ bi Kuoth Nhial ɛ bɛ wä rɛydɛ. Bɛ kɛ ben jiäk ti ri̱i̱t ti cia ca rɔ̱diɛn la̱t kä community dɔɔk ti. Kuɛ ca bi nhɔk kɛ ɣöö jälɛ i̱ tɛɛrɛ inath. Mi ci riɛkdɛ yiëmɛ ci riɛkdɛ ben ɛn täämɛ. Ɛ täämɛ ni ɛn ca bi kɛn la buɔ̱m tɔ kɛn ca bi kɛn la buɔ̱m kä kumɛ tɔ. Mi kuulɛ kɛn ciɛ mani pa̱ny ɛn tin ca lia̱a̱dɛ ca yɛ ŋäc. Ɛ ba rɔ kulɛ bä ɣer ba rɔ man nɛy tin kɔn in kualɛ la̱th luaak. Ɛn ɛmɔ guɛy jɛ Gat Macar bɛ tek mi tɔt mi bɛ ciɛny rɛy tekädɛ. Bɛ tek mi tɔt mi bɛ ciɛny rɛy tekädɛ mi nhɔk Kuoth ɛ cɛ bi li̱w. Cɛ bi li̱w bɛ li̱w nɛ bɛ mun kac kɛ kä thiec ji̱n ɛmɔ thilɛ. Ko̱o̱r raan mi cäŋ ɣɔɔr jɛ kɛ ko̱r mi tɛɛr kä run bɛ rɔ wä nyɔ jiɛn bɛ wä maar kɛ ram mi naan in kɛ ram mi naan in pay jɛ ɣɔɔr thi̱n te mi la lɔcdu la kuɛ pon pon ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Bi lɔcdu bɛ pon pon kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ i̱ ba̱ny piny cɛ i̱ kä ɣɔɔr jɛ mi naan kɛ jɛ ram mɔ kä bɛ i̱ nyɔ ba̱ny piny bɛ ciaar inɛ kɛ piny bɛ wä maar kɛ ram mi bɛ i̱ nyɔ wäl jɔk. La lɔcdu a jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ ram mɔni. But Kuoth in di̱t ni jɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Riɛk Macar. Ɛ bi Riɛk Macar luny rɛy ciɛ mani ti ri. Rɛy kua̱r ti ri rɛy kua̱r da̱ŋ wäl bä kɛl ti kiɛ payam ni da̱ŋ wäl bä kɛl ti. Kä dɔk tin ca lar i̱ ci nɛy go̱o̱r. Ɛn ɣöö bɛ tekɛ mi bi dɔk dee gua̱a̱mɛ. Nɛy diaal tɛ̈r ko̱r ciɛ dɔ̱r kä kɛ. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ ca bi nyɔn näk kɛ näk ga̱a̱c tuut dan. Ciɛ duer. Ɛ diet. Rat diɛn mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r ŋäc kɔn ɛ nɛy diaal ku pay tin temɛ kɛ kui̱ kä ɣöö Riɛk Macar ca dee näk ɛ näk jiö. Tɛkɛ ti lo̱kɛ kä Gat Macar. But ca kɛ päl kɛ ɣöö mi ca la̱th luaak kɛ yak. Ni ɛn jiöödu puɔ̱ny jiöödu. Jiöödu mi a yɔ̱t jiäk raan la gaki. Jiöödu min ci la̱p kɛ cak yandu. Kä ci raan a wä yɔ̱t kɛ yɔ̱t mi jiäk la näk ɛna. La ɣöör jiök leny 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 kɛ ɣöö jiöödu. Mi la̱th kɛ jɛ luaam walɛ kɛ rɔŋ. Kɛnɛ gaat tin kɔn i̱ yieen kɛ baŋ baŋ baŋ. Muɔc kɛ na kathara lɔr. Yan kɛ kɛ baŋ kɛnɛ gaat wun wial i̱ puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛ ti nyin tiɛni ti kɔn ni lät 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 ŋa̱t kä dee mi naan. Generator. Yieen kɛ jɛ baŋ gat mi duŋ tiit ɛ leŋu cɛ dui̱rä. Ɛ lät ni jɛn thi mi thilɛ politik mi te jɛ rɛy kum kɛ ɣöö lät ɛ duŋ Riɛk Macar ɛ jɛn la riɛk. Nɔmɔ Riɛk Macar guɛy jɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ dhil te kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ bɛ bä raar ɛ bɛ luny rɛydun yɛn dɔ̱ŋ. Kɛ thiɛ gua̱a̱m bɛ wä thi̱n gölä ɛ ca dap in cäŋ ɛmɔ ca bi lar tɛ gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. Mi kuɛth yɛn ɛ li̱th in walɛ kuɛth jɛ li̱th ɛ kua̱r kɛ da̱ŋ wäl bä kɛl ɛ ti. Ɛ kuɛth kɛn ɛ li̱th in walɛ kä tɛɛr ɛ li̱th. But ciɛ mi gɔaa mi dee na kuëth kɛ jɛ kä media. Ɛ cäŋ ɛ nɛy ram mi rot kä kuëth ɛ dɔk kä tekɛ nɛn ɛ dee kɛ te cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö na rɛy li̱th. Nyamɔ ka bok kɛ ni̱n temɛ bok kɛ mi naan kɛ ŋa̱t kä kɛ ŋu. Ka rɛy li̱eth dee in di̱t ya gɛr kä Wulaŋ jathin riöp in a thi̱n thɔŋ mi. Kä lar kɛ ruac mi ciek kɛ nɛmɛ bä na raar i̱ ci nɛy te thi̱n kɔn dɔk. But ciɛ ma̱a̱r. Nyaŋ gan loth. Ciɛ ruac mi gɔaa. Ciɛ ruac mi gɔaa. Cuɔn rɔ̱dan jakä banɛ kuɛɛrɛ in wääri. Banɛ la nɛy ti kuɛɛc kui̱ ku ba guic kui̱ kɛ lɔ̱ŋ kä in wääri cɛ gɔaa. Lia̱a̱ nuäärä kɛɛliw lo̱o̱ni mi cɔal i̱ nuäär. Ɛ cäŋ mi ku kɛn ɛ lat dɔ̱ŋ tämɛ ja̱ŋ mi cuuth ɛ rɛydiɛn tämɛ. Ɛ nyɔk ɛ rɔɔdɛ cuuth thi̱n tämɛ. Thilɛ mi gɔaa mi därɛ la̱t. Cäŋ mɔ kɛn te yɛn kɛ mal kɛ jɛ mɔ. Ɛ la ɣöö mi cuuth ɛ rɛydun tämɛ kuɛ jiɛɛn ɛ kuɛ te mi tɔt. Derɛ nyɔk kɛ gɛr thi̱n dee cɛ gɛr kui̱ mɛ. Derɛ nyɔk kɛ gɛr yɛn tämɛ. Dee lia̱a̱dɛ buay ɛ pap. Thilɛ ram mi lo̱k, thilɛ ram mi lar ɛn ram mɛ i̱ randä. Mi näk kɛ mɔn tämɛ lɔw kɛnɛ ŋa̱t kɛn caap tekɛ thi̱n, tekɛ nyuur ciëënikiɛn, thimɛ ya lɛl kɛn. Lo̱k ni ɣöö mi cual i̱ ɣöö i̱ nuäär mi bi jɔɔc in a thilɛ. Ɛ ɣän kä yiëë mi ca kɛk ɣöö tɛk mi lät rɔɔdɛ mi ca nɛn kä dɔk. Cuɔn na kuethni. Ɛ tämɛ tɛni kɛ tha̱a̱ŋ na ti ma̱th dhɔr ti dɔ̱ŋ cikɛ kɛɛr, they don't care. Ti ci kɛɛr, ti te ni ɛn kään dɔk pa̱ny. Cikɛ kɛɛr kɛ lia̱a̱ nan lɛ la gäi wi̱cdɛ la carɛ jɛ. Ala ɣöö kɛ human diɛn, human ti. Ɛ? Ci ran ku ya piɛli, thilɛ lɔc ran piɛli ŋä kä ɣöö min nuääri ti li̱w. Thilɛ lɔc ran piɛli. Ala ɣöö lät ni nyin kɛ ala ɣöö thilɛ cɛ ku ca kɛɛr thi̱n nɔmɔ. Ro̱ŋ kä ramɔ, kä riɛk ro̱ŋ kä ramɔ, te ramɔ riɛk dee mi ro̱ŋ kä jɛ. Ɛ ɣän kä kɔn, cuɔn community dan canɛ jɛ bi jakä bɛ pual. Ba kɔn guic la nɛy ti tekɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa. Mi lat kɛ jɛ kueth na puc kä li̱w na. Dee guic ni wä Riek Machar ɛ gat mi la gat dan kɔn nɛy ti cual i̱ dɔk ti. Mi li̱w na walɛ kɛ ɣöö ci bi ba dhil onyɛ kä ala ɣöö dap kɛ jɛ cäŋ. Ɛ gat nuäärä. Ɛ kuäär. Ŋäc yɛn ɛ kuäärun mi ca, mi ya käp, ya käp la thuk kɛ kɛn dee indan dee kɔrɛ kɛ liw. Bɛ thuɔ̱ɔ̱p ba bi jɛ mi ca lar ya kuäär käp ca ji̱ kɛ diaal ya kɛ tim. Ka rath ni kɛ diaal nɛy diaal te kɛɛl kɛ jɛ. Ca kɛ tim nɛy diaal te ba puɔ̱nydɛ bä jɛ. So ɛ ɣäni ɣɔw ca wäär yɛ pɛn kä thaa kɛl. Ɛ ɣäni kä kɔn ma mual diaal ma lec. Cäŋ cɛ tekɛ riet ti ci jek. Bi lɔcdu bi ɛ pal piny. Ɛ ji̱n man gan diaal la cɔɔl rɔ ciötdu na la cɔɔl rɔɔdu. Ɛ ciöt mi gɔaa. Ɛ ji̱n man gan. So ɛ ɣäni mi tɛkɛ riet ti ci receive kä community kä nyiri dɔak ma lec. Dee lɔcdu leeth kɛ ɣöö mi lat kɛ ruac mɛ ni ɣän mɛ luny kɛ ŋäraar ni köl mɔ. Ɛ jɛ ruac ca lat ɛ kua̱r da̱ŋ wäl bä kɛl ti. Kua̱r payam ni da̱ŋ wäl bä kɛl ti tin min ca lat ɛ jɛ luny kɛ ŋäraar. Kɛ ɣöö la liɛŋä ni ta̱a̱ nan in ruac kɛ naath kä ŋa̱t ka̱n thar aŋa̱c ɣöö liɛŋu min kual mɛ ku kuëth kɛ naath ɣöö liɛŋu ci tuɔɔk. Pay pay ben ji̱ tämɛ. Cä kɛ liɛŋ ni kɛn diaal ruac nan in ci ruac kɛ kɛ ya liɛŋ ni kɛn diaal. Thilɛ ram mi ci duɔth. Kä bi kɛn aŋa̱c ɣöö cäŋ duɔth ɛn dɔk cäŋ kua pal in gua̱a̱mɔ ŋot ɛ thil mi ba luäŋ ɛ kɛn. Rɛy nuäärä nɛmɛ kɛɛliw. Kä ni ɣöö Riek Machar ɛ gat mi ca dap bä cia dee kuɛth li̱th. Nɔmɔ dee yɛ kuɛth kɛ jɛ nuäärä ti kɔŋ. Ciek mi la na bä nhial ɣän te mi la na bä nhial kɛ ɣöö gat mi la gat dhɔaarun kä bi na wä gat run bi dɔk wä käny raar kɛ wɛy mi dɔ̱diɛn. Ma cä gɔaa jiäkɛ. Nuääri cikɛ thuɔ̱k, cikɛ thuɔ̱k completely. Thilɛ ɣɔw mi cɔal i̱ nuäär mi te thi̱n. Ci na li̱w. Ɛn ti kɔn in gua̱l ca nyuɔ̱th kɛ ni gɔyikiɛn ɛn ti kɔn. Ci na li̱w, ci na thuɔ̱k. But jɛn wä riɛk mi cɛ ben kä yɛ thilɛ mi la lɛl yɛn ɛ. Thilɛ mi la lɛl yɛn ɛ. Kä guɛy jɛ Riek Machar bɛ rɔ moc lɔc. Mi wɛkɛ bɛ jiäk ɛn ti diaal ti ca rɔ la̱t jɔɔdɛ ti mi tɛɛ luaak. Lia̱a̱ li̱w kɛ jɛ luaak lia̱a̱ mi bɛy bɛy. Ŋuan lia̱a̱ in ca ji̱ nä. Mi ca ji̱ bäär kɛ mac ciɛ nɛy ri li̱w kuaŋ köör ɣän te mi gɔaa ni jɛn. Ba näk mentally. Bɛ ku li̱w kɛ ca̱r kä ɣöö gaat nuäärä li̱wni. Gaat nuäärä ka li̱w raari. Ɛnɔ kä jaarɛ rɛy thɔ̱ŋ mi. Bɛ li̱w kɛ ca̱r. Ŋuan ram mi anä rɛy köör. Ɛ mi dee pa̱a̱r ɛlɔ̱ŋ thi̱ji̱n cä gɔaa thi̱ji̱n jiäkɛ. Jɛn jiɛth kɛ lɔc nath ku dieet mi la dieet nuɔrä. Ca dee näk kɛ jiäk kɛ dhɔal. Mi dee kulɛ wä ben i̱ cie man ni raar ɛn walɛ ti ya dap. Jiäkɛ cɛ rɔ lot. Ba guiy i̱ ɛ puɔth, but ciɛ puɔth. So ɛ ɣäni ɣɔdan ca wäär jɛn nan in bek ŋä nhial. Jiök ni community in ɣöö ni nɛ mi tɛkɛ mi ci ben nhial kä nuɔri ti kɔ̱kiɛn. Cuɔn a ka̱a̱c nɛ kä nuɔri ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ kui̱th. Riek Machar ɛ gat mi la gatdan kɔn dɔk. Ɛ ciɛk mi dap kɛ thi̱n. Kä jɛn kääp nɛy diaal ɛ ti̱n ɛmɔ. Ce̱tkɛ mëëdan ɛ yɛ ben ɛ puc tɛkɛ ti ci bal ɛlɔ̱ŋ kä yɛ. Cäŋ ɛ pan ɛ ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk mëë cikɛ cop bi dhɔr ciɛ man ni Riek Machar ɛn ɛmɔ. Cäŋ ɛ man palɛ a ka̱n ɛ päl. Dee man palɛ a ku cuuth ni kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ kɛ ɣöö mi yɛ wä kac rɛy päthä cɛ lɛ wä cuuth gua̱a̱th yɛ rɔ wä kɔat thi̱n ɛn jɛn. Ɛ mi jɛn kulɛ dual kɛ kulɛ ruac kɛ kɛn kua̱r ti thöp kɛ riɛk kɛ jɛ mɔ. Rɛy luaak ɛ jɛn riɛk ɛ di̱i̱t ɛ dan ɛ ci tuɔɔk. Ka̱n kulɛ ŋa̱c. Kɛn ci kɛn go̱o̱r ɛ ɣöö bikɛ lia̱a̱ nyɔk ciɛ kɛ lia̱a̱ ɛ dan. Ciɛ ɣöö ciɛ dee li̱w derɛ li̱w. Kä mi li̱w nɛy diaal. Bat ɛ kuäär kä ram mi di̱i̱t. Kuäärun cɛ rɔ a pärɛ lia̱a̱ baŋ a yut inɛ. Yɛ mɔ jiök ɛ wa yam ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r wäk ɛ li̱w cikɛ luny jɔw. Bat jɛn ɛ kuäär. Kuäär jiäk lia̱a̱dɛ. Jiäk lia̱a̱dɛ kɛ ɛ power kä yɛ. Kä kɛ yɛn power kä jɛ bä tuut. Mi nak kɛ jɛ jiäk kɛ näk ɛmɔ ci dee wä ben ni kua̱r dɔak diaal da̱ŋ wäl bäkɛl dee wä ben ni kɛ nhial ɛ ci nɛy te thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛn ɛ la̱t kɛ mɛ ci dee te cia te thi̱n di. Cia dee go̱r ɛ wä ba lony bɛ bä raar. Ɣöö te mi ya ku nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw min lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ kä ɣöö nɔ. Ɣän i̱ ciɛ mi gɔaa. So ɛ la ɣöö ɛn jɛɛn ɛmɔ ɣän i̱ kɔn nuääri ti kɔ̱kiɛn min te ni ji̱n thi̱n pal ni lɔcdan piny. A thil mi dɔ̱diɛn mi dee kɔn lɛ rɔ nyɔk ɛ ben nhial kɛ jɛ ɛ dɔk ku wä kɛ wɛy nan in guic kɛnɛ. Kuɛ lia̱a̱dun bä kuɛ rut lɛ yɛn. Kɛ duɔl a jiäkni ɣöö min ken yɛ mi ken yɛ ŋa̱c ɣöö min lɛ rɔɔdɛ i̱ ɣöödi. Mi ci thar kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ ŋa̱c mɛ ram mi ciɛ ŋa̱c ram ɔ thil mi go̱o̱r ɔ kä ŋa. Ciɛ go̱o̱r bɛ ŋa luäk rɛy kä dee la yua päli jɛ bä. Bi wi̱du bi ri̱t thi̱n bi cuth bi guiy ni wɛydu mi nani bi wek kɛ ji̱ kɛ tëk mi bi tëk kɛ ji̱. Yɛn nuääri tin kɔ̱kiɛn tin tɛ̈r ɛ ko̱r kä na̱k kɛ gaatkiɛn ɛn walɛ. Mi ci dɔk rɔ rial kä ɣöö cikɛ gɔw kɛ kum thɔ̱ŋ mi ɛ kä ku gɔw rɛy dhɔaariɛn wi̱ni mi. Dɔ̱ŋ bi nyäŋ nyäŋ ɛn dɔ̱ŋ bi Kuoth nuäärä bɛ yɛ lɛ cuɔth kɛ dup tin cuɔth ɛn yɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ dee lɛ tëë mi dee tuɔɔk bi dee kä luɔc jɔw bä. Ci kɔn ŋäc. Dɔ̱ŋ derɛ lɛ cuɔ̱ŋ bä lia̱a̱. But ciɛ ruac mi gɔaa. Jiäkɛ. Jiäkɛ ɛlɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ben ba loc direct ba la̱r gua̱ndɛ ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa kä mi lɛl nɛy tin kɔn in guɛy kɛ te riɛk. Riɛk li̱eth ciɛ riɛk mi tɔt. Riɛk mi di̱i̱t mi näk raan mi ci luny jɔw ciɛ riɛk mi duŋ tit. La ɣöö di̱tdɛ. Ɛnɔ di̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ci raan li̱w dee yäŋ rɛ gua̱n tɛɛr mi tekɛ ji̱ kɛ tɛr mi gak yɛn yɛn ɛ jɛ kä tɛɛr raan ɛ mi ci li̱w. Ɛ la wä cia ku continue ni tɛr nan te yɛ kam mi dun gak dun nan la wi̱i̱ kɛ biɛ wä guil kɛ wä ci raan ɛ nɔmɔ cɛ bi luny jɔw ci raan di li̱w. Bi wä la wä bi wä kä jɛ bä cäŋ tɛɛ mi lo̱o̱k kä ji̱ cɛ bi wä jiöni ji̱ min can gak iŋu cië bin guil kɛ riɛk dämɔ. No. La ŋot ɛ kuec ku nyuur bä mäni jɛn bä mi lo̱o̱k ɛ la jɛn. Ɛ la wä bɛ yop päl bä kɛ mi cië guil rɛy riɛk kädɛ nɔmɔ. Ɛnɔ bi lɔcdɛ bä bɛ tɛɛth kɛ wä cië guil. Lakin mi kueth kɛ na kä li̱w na cɛ gɔaa jiäkä. Cɛ rɔ lut. Rɛw di mi dɔ̱diɛn canɛ thok pieth kɔn ma dhɔri. Raan mi cɛ te mi cɛ lat bä ba go̱r ba lɛ gueny gua̱a̱th ba pal gua̱a̱th tɔt mɔ. Ɛnɔ ba pal gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t mɔni. Mi lot ni wee ci lɔcdɛ leeth kiɛ lot ni wee tɛ mi lot thi̱n ba lɛ pal jɛ bä. Ɛn ɣän kan ŋa̱c ɣöö ni kueth kɛ na ɣöö dɔ̱ŋ dara ruac a lat ɛ nɛy ti ni mɔ. Ma nɛy ti ci ma ci ruac mi gɔaa. Jiäkɛ kä li̱w na kä gak kɛ ɣöö nɔ. Ya ci ruac mi gɔaa. Kuɛ liɛw ɣöö ba ŋa̱cni ɣöö dɔk cikɛ nɛy ti cikɛ thil ŋa̱t ɛ kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kärɔ̱. Ɛ kɛn kɔn ba ŋa̱c ɣöö kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ, ti te kɛɛl kɛ nuɔ̱ri ti kɔ̱ŋ. But duŋ pekni cap ti la cap dɔak cikɛ pa̱k cikɛ bi ben kɛ kua̱rkiɛn ti thil gua̱a̱p bi wä thi̱n. Canɛ yɛ ku thuŋ ŋa̱c. But jɛn ɣöö cuɔr run lɛ both yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn. Yɛn nuɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn. Ɣöö bi lɛ wä kuëth na kä media cɛ gɔaa. Kuɛ wä ruɔ̱t lia̱a̱ kɛ wɛy rut yɛn ni jɛ. Mäni ci nyäŋ nyäŋ lɛ ben bɛ yɛ lɛ luäk kɛ wɛy in bɛ lɛ luäk yɛ. So jɛn nan dɔ̱ŋ min bek ŋän ɛmɔ. Mi cä ruac ruac kɛ kua̱r ti mi cä liŋ ci lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ku jiääk Riek Machar ram kɛl mi la ciaŋ kɛ jɛ la cä rɛ mi kieth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ gat mi a dap ciaŋ. Cä rɛ ma ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Mi ci riɛk de ben ɛ walɛ ci riɛk de ben ɛ tɛk kä jiɛl. Kä dee ciɛ mani ti ri̱i̱c da̱ŋ 16 ti kua̱r in kuɛlɛ tin dɔ̱ŋ derɛ kumɛ la̱t kɛ kɛ. Kä kualɛ ɣöör lia̱a̱rɛ i̱ luaak in walɛ. But cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Mi jiääk ɛ very sad. Ɛ gua̱a̱ bɛ kɛ liŋ thi̱n ti diaal ti bɛ kɛ ben jek thi̱n ruɔ̱n in bi Kuoth ɛ ka̱m raar. Bɛ ŋa̱c ɣöö in ciɛ mari ci gul te nhöödä nhɔakɛ ɣä kɛ ɣöö ta̱a̱ thi̱n. So ɣäni cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ bi Kuoth malä yɛn nɛy diaal ci ben bi Kuoth malä bɛ yɛ puth. Ca wäär ya thaak kɛl ni te 21 bä wä tɔ̱ɔ̱c. So ɛ jɛn nan in bɛ kɛ ŋän ɛmɔ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ lat ni wä run, but ka̱n ɛ nɛn. Ɛn ɔ kä ka̱n ɛ ŋa̱c ɣöö ŋuk kueth kɛ na kä media ɔ. So cɛ jiäkni ɛ mam ɛ mual diaal kɛ Nyathiɛp kɛ ŋa la ɣöö te na kueth min di̱i̱t in cäŋ ni jɛn. Ɛn ɣöö gul a ruac nɛɛni ti ri̱i̱n in ca ci rɔɔdɛ la̱t ka̱n ɛ ŋa̱c. Ɛn jɛn, but ciɛ ruac mi gɔaa ruac ya la̱t. Ma Riek Machar ya ɣöör lia̱a̱ already. Palä ɣöör lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri ri kɔ̱kiɛn cɛ ca ɣöör lia̱a̱ kɛ ɣöö gatdiɛn. Yeah. Thuɔ̱k ba lat. Ɛn. So ɣäni cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ la ɣöö ci lɔc tɛth kɛ ɣöö cä yɛn diaal nɛn. Ɣäni Kuoth malä jɛ poth kɔn. Jɛn ciötdä cua lä rɛ bek nyɛ kɔlani kuɔn man nya thibin ŋuɛn ya̱a̱r. So ram mi kui̱ ŋä kä yɛn nyiri dɔak ta̱a̱ ɣɔɔ tɔ wa gua̱a̱mɛni ŋa̱c ŋä tha̱a̱ŋ nath ri kɔ̱kiɛn. Ɛn jɛn so mi kui̱ yɛ. Jɛn ciötdä nɔmɔ cua lä rɔ bek nyɛ kɔlani kuɔn ŋän cieŋ ŋuɛn yär wun. Kä dɔk kä wulu kä pilieny. Ɛnɛ so ɛn jɛn nɔmɔ. So ɣäni Kuoth malä ɛ jɛ puth kɔn ram mi bi lɛ ben nhial kɛ ɣöö tɛm mi lat ɛmɔ cɛ bi luny kɛ lany. Ɛnɔ thil mi bi ɛ luɔc kɛ lany kɛ ciɛ ŋä ran dee betdä la thop ni message. So ɛ ɣäni ca jɛ nɔmɔ mi min teni jɛn thi̱n mi tɛɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r lat. Kä guɛy jɛ lɛl la nööŋ jɛ dɛɛ rɛk bia gaa bia jiö ŋak ɛn a lätdi mɔ ciɛ mɔ gɔaa. Ɛn jɛ nɔ cɛ gɔaa. Jiɛkɛ bi nɛy tin kɔ̱kiɛn bi lɔcdiɛn kɔc ba ŋa̱c dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋkun cikɛ te thi̱n. Mi ba kulɛ geri jɛ mi ba geri min ci rɔ la̱t but cɛ gɔaa jiɛkɛ. So ɣäni Kuoth malä jɛ puɔth yɛ. Thank you. Bye.